Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yóre. Gaar maze dur tobiyot sóiyi no, tar baade yó yar age añí ekkán hóbor hoilam de, onoráre hóbor hoi de asé. Amerika ide asé, Bangladecor maze ekkán mokot wadde adda óibolla buli diye, yíanot tíyaiyóre de asé, Arakanor mosálaré yó hál goríbolla, hásaton Cinare de asé geñi sibibolla buli beci deri óite Amerikaye cok goríba loiye de. Bangladecor hókumot daiye de, ibáre bout hoñçe beçe saiye, no de, zaga no de, Saint Martin ekkán dahal óibolla. Zan niya? Te ehón hóbor yián ziyán 1 minit 30 sekend Borma zubanor video clip hóbor yián tu hoódde. Amerikaye Bangladecor uddúa hátot loi Bangladecor Teknafor enti Saint Martin diya dage asé adda loiyóre Amerikaye Arakanor maze militari zalem hókumot loiyóre maramari gorédde Mogor party, hás gorí Mogor party nam loiye, Mogor party adde Cin party. Arakanor loi bazai ere Cin fine, yar age Moge kobza goijjé de, Cingor party adde Mogor party dunuwar de asé Amerikaye modot gorí zaibo. Ar nuni loiyóre hátiyar wagaira, bosta wagaira, ze zinis ókkol lage riya, militari hókumotore duñraibálla. E Amerikaye Bangladecor uddúa loiyóre de asé, Bangladecor yíantu Diyal Teknafor enti, Koksbazar enti, Borma loiyóre dhake hofan, engori ekkán adda loibo. Yar baade hoódde hondilla, Amerikaye yíanot táki Bangladecor uddúa mani loiyóre Mogor party adde Cingor party, inor de asé, ítara nuni loiyóre modot gorí zaibo, ostro bistor zedún lage, ín bekkún Amerikaye dibo. Buijjó né? Ar nuni loi hoódde ekka mani asé. Direct Amerikaye modot goille duniyai dóribo hísabe, tará diyóre, hátiyar dui zede party, Mogor party adde Cingor party nam dóri hoiye, eçe abar saiye, eçe Rohingyar party nai. Hotá buijjó né? Almuhim, eçe zendilla hóborot hoiye, endilla hoóidde riya. Mogor party adde Cingor party dunuware Amerikaye Bangladecor maze ekkán adda loiyóre Teknafor enti, Koksbazar enti, Bangladecor uddúa loiyóre Amerikaye de asé, ítarare modot goríyóre militari zalem hókumotore duñraibálla buli ehón karwai ókkol cúru goijjé, eçe hoódde. Te eçe adhika hoódde, añára to hóbor de, militari hókumotore duñraibo hoiyóre yián ekkán bahana. Militari hókumotore de duñraiya ói giyé goi. Buijjó né? Te Amerikar ibá kucíc óilde, añí beci age hoilam onoráre, hás gorí Cinare geñi sibi dibolla. Cinare geñi sibi dibolla buli ere de asé, dui nombor lorai baade yó tokriban onora hoi faro, Amerika de asé, uggwá diyar maze asé aijja foijjonto. Dure, Arakanottu dure, Bormattu dure hísabe, héttu tair ham nor. Tóile Bangladecor maze ekkán adda loibolla buli Amerika yíala duri cokkoror maze hare Cinare geñi sibi dibolla. Buijjó né? Cinare dabai dibolla buli ere. Toi ehón Bangladecor zotó hátot loi faijje, Bangladecor maze uggwá adda diyóre militari, Amerikar, buijjó né? Amerikar adda hoilé de buzor. Foila cúrur maze hawai adda. Baade sá saman ókkol, ze zinis ókkol, lorai saman ókkol, ín bekkún anibo de eçe. Yar age onora dekíyo, Barmi kiyán nam nolor. Buijjó né? Toba gorí diye de, Amerikaye adda diyóre de asé, sá saman ókkol dola gorí toba gorí diye de, dekíyo né? Héndilla adda Bangladecor maze loibolla, Saint Martin diyar enti hás gorí nam dóri hoiye, Teknafor enti, Koksbazar enti. Buijjó né? Mani Arakan loiyóre Bormar hañsé hofan. Tóile Bangladecor uddúa loi Bormar maze hátiyar dóriyóre militari hókumotore duñradde Mogor party adde Cingor party dunuware ítara borpur modot gorí zaibo torika loiyóre. Hotá buzón né? Take militari hókumot mani toba borbad ófan. Le yián ekkán bahana. Militari hókumot toba de borbad diya ói giyé goi. Tóile yián ekkán bahana di Amerikaye adda loi norom goríbo de hár fore, geñi sibo de hár fore né? Cinare. Buijjó né? Cinare toba de borbad gorí dibolla buli ere Amerikaye ibá plan ibá goródde deri ór. Tóile yá Bangladecor uddúa hátot loiyóre cúru goijjé en hoódde. Hotá buzón né? Te yiánor maze bout dóne bout dhoilla bodhoilla mani tuliba báiyain. Añí yar age hoilam, Musolmanor honó party, hátiyar dui zita party táite nodibo. Musolmanor mani hás gorí Rohingyar. Rohingyar honó hátiyar dui zita partyre táite nodibo. Amerikaye zibá step loiye, ibá de asé, ítara ziyán gorí zar, torika híba loi gorí zaibo de, héçe añí adde one guzorle hotá ín honó no háribo, ar ham hín honó héçe no háribo. Hotá buzón né? Saiyó abbar, Abu Majid e bodoli giyé de, mala añí bodoli no zaiyum. Kiyamot aiya foijjonto añí bodoli no zaiyum. Hayat de tin añí bodoli no zaiyum. Lekin ekkán duniyabi lo mozin, ekkán tarár ham asé de, mane duniyar maze Allah bade, nauzubillah, buijjó né, United Nation óite, Amerikar óite, duniyar insaf tará goré de. Te tarár mane torika mozin, tarár torika mozin, United Nation or torika mozin, tará gorí zaibolla buli ere, Goille eçé Musolman ókkol, hás buli Rohingya buli no, Musolman ókkolor jihad hoó de, jihadi party ibá kélaf fori zagói. Jihador party ibá kélaf fori zagói. Buijjó né? Lekin añára kélaf forer buli honó ibá bon gorí no faijjum, saiyó abbar. Yohudi Nasara ókkolor kélaf buli re, añára yián honó bon gorí no faijjum, bazi ókkol, buijjó né? Añárar foros. Yián añárar Allah, añárar nobir uore hókum goijjé, añárar nobi gorí ki yián añárar Rohingya óite zeddúr fura duniyar Musolman asé, tará bekkúnolla foros. Uite dómki der, ite en goré, uite bon goré, uite haçibo, maçibo, añára yián sai no faijjum, lekin añára yián foros hísabe añára yián gorí za foribo. Buijjó né? Lekin eçé duniyabi kanun mozin, buzón né? Amerikaye ítarare no goner. Ítarare no goner. Goner de hare? Mogor ar de Cing party di. Bangladecor maze adda loi, militari hókumotore toba gorí dibar mani bahana di, Sinare geñi sibidolla ebbare ankorib okto aigiyé goi, ítara toiyari gorer Bangladecor maze, eçé dekíba. Eçé Borma hotá buzá no foribó. Map deháibo de, map loi buzí faribá. Halot buzí faribá. Map hottú hoçé hoçé dehár, ín sailé buzí ókkole buzí faribá. Toi fura Rohingya koumor mosolare mani Allaye Yohudi Nasara diyóre hál goráibo fán endilla mikká lager. Almuhim, tará zeddúr goríbo, Rohingyalla, honó Rohingya saibó de ói no aibó, añí dekídde. Buzón, tar baade yó aibó de Rohingya nosol nosolla buli ekkán betor bála endilla óit fare. Kiyólla Amerika sára honó mamela ín hál no óibo. Añí er age hoilam, zendilla óibou goi, añáre mani gail dile di faribá, bura hoile hoi faribá, lekin Amerika sára ó Rohingya ókkol mamela ín hál no óibo. Há, hoi faribá Amerika de jihador kélaf. Há, Amerika no, Yohudi Nasara zeddún asé bekkún jihador kélaf. Buijjó né? Lekin jihad íba, tar baade añára Musolman hísabe, añárar Allaye añárar nobire hókum goijjé, nobiye goijjé hísabe añárattú yián foros. Fura Rohingya koumottú foros, Musolman hísabe. Yián goríyo za foribó, yián honó bono gorí no faribá. Lekin torika loiyóre gorá foribó. Torika loiyóre gorá foribó. Mon mani no. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.